Abɛi, yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 19. Mibi, kɛji owo onaanyo ko shi yɛ sane ko mli, aloo okɛ mɔ ko ta abasa yɛ onaanyo ko hewɔ, ni atsɔ olilɛi nɔ adu bo, aloo atsɔ odaaŋ wiemɔ nɔ amɔ bo lɛ, mibi, feemɔ enɛ ni okɛjie ohe, ejaakɛ onaanyo lɛ nine egbe bo. Yaa oya mramra ni oyakpa onaanyo lɛ fai. Kaaha ohiŋmɛi miina wɔ mli wɔ. Kaaha wɔ miiba ohiɛ sɛɛ kwraa. Jiemɔ ohe kɛjɛ edɛŋ tamɔ sɔŋai jieɔ ehe yɛ gbɔbilɔ dɛŋ, aloo tamɔ loofɔlɔ jieɔ ehe yɛ loofɔlɔdulɔ dɛŋ lɛ. Hejɔlɔ, yaa tsatsu ŋɔɔ. Jwɛŋmɔ enifeemɔi ahe ni ole nii, lɛ po ni ebɛ maŋtsɛ loo nɔkwɛlɔ loo nɔyelɔ ko kwraa lɛ. Etaoɔ eniyenii etoɔ yɛ latsaa be mli, ni ebuaa eŋmaa naa yɛ nikpamɔ be mli. Hejɔlɔ, mɛɛ be oookã shi owɔ kɛyashi? Mɛɛ be nɔŋŋ ooote shi kɛaajɛ owɔ mli? Hejɔlɔ kɛɔ akɛ, mawɔ fioo, majie mihiɛ sɛɛ fioo, makota miniji majɔɔ mihe fioo. Beni oohɛle shi lɛ, ohia ebatua bo tamɔ ojotswalɔ, ni fimɔ aaatua bo tamɔ tabilɔ ni hiɛ tsɛŋ. Yaka gbɔmɔ nɔfɔŋfeelɔ yɔɔ nɛɛ, enyiɛɔ eyeɔ kutumpɔo, ebɛɔ mɔ hiŋmɛi, ekɛ enaji tete wieɔ, ni ekɛ ewaobii toɔ okadi. Etoɔ nibii fɔji yɛ etsui mli, eshweɔ eyiŋ ŋaa fɔŋ daa, bei sɔŋŋ ewoɔ. No hewɔ lɛ, ehiɛ aaakpata trukaa, ni aaakumɔ lɛ trukaa ashwie shi bɔ ni ebɛ tsabaa. Yehowa miihi nibii kpawo: hewoo, amale lilɛi, kɛ niji ni shwieɔ la ni efeko efɔŋ ko shi. Tsui ni shweɔ yiŋ fɔŋ, naji ni he yɔɔ oya kɛ efɔŋfeemɔ. Mɔ ni yeɔ amale odase, ni efoɔ sane ni bɛ mli etaa. Mɔ ni woɔ nanemɛi ateŋ bei. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 20 kɛyashi naagbee. Gbalafitemɔ he kɔkɔbɔɔ. Mibi, ye otsɛ kitai lɛ anɔ, ni nii ni onyɛ tsɔɔ bo lɛ, kaakwa eko eko. Ŋɔɔ kitai lɛ amli wiemɔi lɛ oto otsui mli daa nɛɛ. Ŋɔɔ ofi okuɛ. Kɛji onyiɛ lɛ, eeetsɔɔ bo gbɛ. Kɛji okã shi owɔ lɛ, eeebu ohe, ni kɛji ohiɛ tsɛ̃ lɛ, ekɛ bo aaagba sane. Ejaakɛ kita lɛ kane ni, ni mla lɛ la ni, ni tsɔsemɔ kamɔ lɛ wala gbɛ ni. Tsɔɔmɔ nɛɛ aaabaa oyi kɛjɛ yoo fɔŋ dɛŋ, eeekpɔ bo kɛjɛ yoo ni bɛ jeŋba lilɛi dɔkɔbii lɛ dɛŋ. Kaadi ehe fɛo sɛɛ yɛ otsui mli, ni kaaha ekɛ ehiɛsɛɛ miimɔ bo. Abaanyɛ akɛ aboloo akwaabɔ abɔ yoo ajwamaŋ apaa, shi yoo gbalafitelɔ aaaha nuu wala tete abɔ lɛ. Aso mɔ ko aaaje la ashwie emii naa ni etadei eshaŋ? Aloo mɔ ko aaanyiɛ ŋai kɛ la nɔ ni enaji eshaŋ? Nakai eji ha nuu ni nyiɛɔ mɔ kroko ŋa sɛɛ. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni aaata ehe ni eeeye ehe kɔkɔɔkɔ. Kɛji hɔmɔ naa kɛkɛ ni julɔ yaju lɛ, agbeee ehe guɔ. Shi kɛji amɔ lɛ lɛ, ani ahaŋ eto najiaŋ toi kpawo lo? Ekɛ ewe nii fɛɛ tswɛm haa. Shi nuu ni fiteɔ gbala lɛ, ebɛ yitsoŋ. Mɔ ni feɔ nakai lɛ, lɛ diɛŋtsɛ ehe efiteɔ. Pilamɔ kɛ heguɔgbee eeena, ni ehiɛshishwiemɔ lɛ, anyɛŋ atsumɔ kɔkɔɔkɔ. Ejaakɛ awuŋayeli haa nuu mlifu naa waa, ni kɛji eetɔ owele lɛ, ekɔɔɔ efilii. Eheŋ kpatamɔ nii ko, ni nyɔŋ nii pii po ebaakwa. Hallelujah. Abɛi, yitso 7, klɛŋklɛŋ kukuji 5. Mibi, ye miwiemɔi lɛ anɔ, ni okɛ mikitai lɛ ato. Ye mikitai lɛ anɔ, ni oyi ana wala, ni obu mitsɔɔmɔi lɛ tamɔ ohiŋmɛi mli ajaŋmalatɛ. Ha ehi owaobii anaa, ŋmaa yɛ otsuiŋ tao lɛ nɔ. Tsɛ nilee akɛ minyɛmi yoo, koni otsɛ sanesɛɛkɔmɔ akɛ oshi enyɛ. Amɛ amɛaabaa oyi kɛjɛ yoo ni bɛ jeŋba dɛŋ. Amɛaakpɔ̃ bo kɛjɛ yoo ni naa yɔɔ dɔkɔbii lɛ dɛŋ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 6 kɛyashi naagbee. Yoo ni bɛ jeŋba lɛ. Ejaakɛ mitsɔ miwe lɛ samflɛ lɛ mli mikwɛ, ni mina oblanyo ko ni bɛ yitsoŋ yɛ oblahii komɛi ni ajwɛŋmɔ esako komɛi ateŋ. Oblanyo lɛ nyiɛ gbɛjegbɛ ko ni tsɔɔ yoo nɛɛ shia lɛ koŋ lɛ nɔ, ni eyi yoo lɛ we lɛ gbɛ. Gbɛkɛ ni, ni hiɛ efee tuutuu, ni duŋ kpii miihe awo. Ni naa, yoo ko kɛ oblanyo lɛ bakpe. Yoo lɛ wo ajwamaŋ atade, ni etsui esa, enaa wa, ni etoi egbo, ni etaaa shia. Bianɛ bianɛ etee agbo lɛ naa, bianɛ bianɛ etee jara lɛ nɔ, ni ewoɔ kaa yɛ tsu koŋ fɛɛ tsu koŋ. Yoo nɛɛ mɔ oblanyo lɛ ni eshɔ enaa, ni yoo lɛ mia ehiɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ: Kulɛ esa akɛ mashã afɔle, shi ŋmɛnɛ nɔŋŋ lɛ, miyawo mishiwoo nii lɛ. No ha mije kpo koni mabɔ mɔdɛŋ matao bo ni mikɛ bo akpe, ni trukaa mibana bo nɛɛ. Mikɛ saanɔ boi ni akɛ kpãi sui srɔtoi ni akɛjɛ Egypt loo eha misaa lɛ nɔ. Mikɛ mire kɛ aloe kɛ sinamon ewo misaa lɛ mli ŋma. Ba ni wɔkɛ suɔmɔ ajie wɔkɔnɔ kɛyashi leebi. Wɔkɛ suɔmɔ anya kɛ miishɛɛ. Ejaakɛ miwu bɛ, efã gbɛ kɛtee shɔŋŋ. Ehiɛ shika pii kɛ kotoku kɛtee. Nyɔɔŋtsere lɛ baaye emuu dani ebaaba. Yoo lɛ kɛ wiemɔ kɛ ŋɔɔmɔ lɛ kɔne oblanyo lɛ yiŋ, ni eyitsoŋ tsɔ. Ekɛ enaa dɔkɔbii lɛ kpala lɛ kɛtee ewe. Oblanyo lɛ nyiɛ yoo lɛ sɛɛ amrɔ nɔŋŋ kɛtee ewe lɛ tamɔ tsina ni ayaagbe lɛ, aloo ofrote ni tsɔne edu lɛ kpɛŋŋ, kɛyashi beyinɔ ni gãimlibii tsuɔ emusuŋ nii amli. Etamɔ loofɔlɔ ni shaa foi kɛyaduɔ tsɔne, ni eleee akɛ lɛ ewala hewɔ atsɔ tsɔne lɛ. Ao, mibii, nyɛboa mi toi agbɛnɛ. Nyɛfea toi nyɛhaa midaaŋ wiemɔi lɛ. Kaaha otsui mɔ nɛkɛ yoo. Kaadu gbɛ kɛyaje egbɛ nɔ. Ejaakɛ yoo ni tamɔ nɛkɛ lɛ, ekpataa mɛi pii ahiɛ. Mɛi ni egbe lɛ ayi fa naakpa. Ewe lɛ, gbohiiaje gbɛ ni. Ekã kɛmiiya gbele piai amli tɔɔ. Hallelujah. Abɛi, yitso 8. Nilee yijiemɔ. Ani jeee bolɔmɔ nilee bolɔɔ kɛtsɛɔ lɛ? Ni jeee nii ashishinumɔ hu woɔ egbee lɛ? Edamɔ hei grɔŋŋi lɛ yɛ gbɛ lɛ he, yɛ ŋmaŋmashai lɛ. Ebolɔɔ gegeege yɛ maŋ lɛ agboi lɛ anaa, yɛ maŋ lɛ klotia, yɛ shinaa lɛ shi akɛ: Ao nyɛ hii, nyɛ mibolɔɔ mitsɛɔ, ni nyɛ gbɔmɛi abii, nyɛ miwoɔ migbee nɔ mihaa. Ao nyɛ mɛi ni nyɛnako jwɛŋmɔ, nyɛkasea hiɛtɛŋ. Ao nyɛ hii kwashiai hu, nyɛboa toi jogbaŋŋ. Nyɛboa toi, ejaakɛ mibaawie wiemɔi wuji ni he jara, ni minaa ni magbele nɛɛ, wiemɔi ni ja sɔŋŋ aaajɛ mli. Ejaakɛ anɔkwale wiemɔ aaajɛ midaaŋ. Minaabu miihi nɔ fɔŋ. Midaaŋ wiemɔi fɛɛ lɛ, jalɛ ni. Eko eko bɛ mli ni ji amale loo kutumpɔo. Fɛɛ kã shi faŋŋ ha mɔ ni kɔɔ sane sɛɛ lɛ, ni amɛja yɛ nilelɔ hiɛ. Nyɛmɔa mitsɔsemɔ lɛ moŋ mli fe jwiɛtɛi, kɛ nilee hu mli fe shika ŋmiiŋmi. Ejaakɛ nilee hi fe tɛŋlɛo, ni nɔ ko nɔ ko bɛ ni obaatao ni kɛ lɛ ye hegbɔ. Mi nilee, mihiɛ tɛ, mile nii, ni mibuɔ atɛŋ kpakpa. Yehowa gbeyeishemɔ ji ohi nɔ fɔŋ. Hewoo kɛ hetsɔɔmɔ kɛ jeŋba fɔŋ kɛ kutumpɔo wiemɔ lɛ miihi. Minɔ ji ŋaawoo kɛ nilee kpakpa. Miyɛ sanesɛɛkɔmɔ, miyɛ hewalɛ hu. Minɔ maŋtsɛmɛi tsɔɔ yeɔ maŋtsɛ, ni nɔyelɔi hu woɔ jalɛ mla. Minɔ lumɛi tsɔɔ yeɔ lumɔ, ni abladei yeɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Misumɔɔ mɛi ni sumɔɔ mi, ni mɛi ni bɔɔ mɔdɛŋ taoɔ mi lɛ naa mi. Ninamɔ kɛ anunyam fɛɛ yɛ midɛŋ. Ninamɔ ni sɛɛ tsɛɔ kɛ shweremɔ fɛɛ yɛ midɛŋ. Miyibii hi fe shika, efe shika ŋmiiŋmi, ni minibaanii lɛ hu hi fe jwiɛtɛi krɔŋŋ. Minyiɛɔ jalɛ gbɛ nɔ, ni mikojoɔ jalɛ naa, ni mɛi ni sumɔɔ mi lɛ mifeɔ amɛ niiatsɛmɛi, ni miwoɔ amɛfotroi lɛ obɔbɔ. Mi Yehowa bɔ kɛje enitsumɔ shishi. Miji klɛŋklɛŋ nɔ yɛ eblema nitsumɔi lɛ ateŋ. Kɛjɛ naanɔ beebe abɔ mi klɛŋklɛŋ dani aje jeŋ bɔɔ shishi. Beni ŋshɔ tete po bɛ lɛ, afɔ mi momo. Beni nu hiŋmɛii bɛ lɛ, miyɛ momo. Dani ashɔ gɔji lɛ kɛ gɔŋkpɔi lɛ, afɔ mi momo. Beni Nyɔŋmɔ nako ebɔ shikpɔŋ kɛ enɔ jwɛi kɛ je lɛ mli mlu tete lɛ, mi lɛ abɔ mi momo. Beni ebɔ ŋwɛi lɛ miyɛ jɛi. Beni efo ŋshɔ he akrabatsa lɛ miyɛ. Beni eŋɔ atatui lɛ esɛŋ shi shiŋŋ yɛ ŋwɛi, ni etsi ŋshɔ lɛ mli nu lɛ naa lɛ miyɛ. Beni efo husu ewo ŋshɔ lɛ he, ni nu akaku ekita lɛ nɔ. Beni eto shikpɔŋ lɛ shishi lɛ, miyɛ emasɛi akɛ ŋaawolɔ, ni miji emiishɛjelɔ daa, ni mimii shɛɔ mihe yɛ ehiɛ. Minaa je lɛ he miishɛɛ, minaa gbɔmɛi abii ahe tsuijurɔ. No hewɔ lɛ, mibii, nyɛboa mi toi. Ajɔɔ mɛi ni yeɔ mimlai anɔ lɛ. Nyɛboa tsɔsemɔ toi koni nyɛle nii, ni nyɛkakwaa lɛ kwraa. Ajɔɔ gbɔmɔ ni boɔ mi toi ni ebuɔ migboi lɛ anaa daa, ni emɛɔ daa yɛ mishinai lɛ anaa lɛ. Ejaakɛ mɔ ni aaana mi lɛ, ena wala, ni ehiɛ aaaba nyam yɛ Yehowa hiɛ. Shi mɔ ni nine shɛɛɛ minɔ lɛ, eeye lɛ diɛŋtsɛ esusuma awui. Mɛi fɛɛ ni nyɛɔ mi lɛ, amɛmiisumɔ gbele. Hallelujah.